yake chingona chetu. Karibu sana mheshimiwa Steve Arika ase studio ya Kisii FM asema mbona. Mbia mno nase kongarika niko jase studio yetu ya Kisii FM. Ko irali bagena ndengwaniranie ci tachiri cyane cyibeno batebinga abakubwane bwa kiribya. Na ngirili bageli nkwana yaba Kenya bonsi ni chumura Kisii County batebwa kiribya na bali bale diaspora abandi matenga bwirira abandi mbutuko no kwatenga na baro bwirira bya. Oh yes. Yarabere chinga kimushimbugo tarayika igase studio lakini dende mirimo ne menge oire nabantu baibeno nabuno mwana siasa teligento kera raisi goja gotoka lakini mbia mona sengencho kero koliki gungo toko ore sengencho yogo kwanera alia tungetie omugusi no nyara bantu bao baibeno litangani tiankorega ni ase studio ase mambia bono na ngake mbia mona sengencho yokonyoreri baga wika ase studio ase mambia bono tigato chake ya mase ya molende kurwa sabantu baibeno timaiti beno ngakiagenderete ngakia bantu bagenderete na timaye tingange tambo kiruki kwa irire toratebe nganeke genia se godi iyo ya ibeno kogenderete kuno gusuguma magendero nkagerete maiti buna intwa bantu bako be godi gosenje muntu bako be godi ibeno magendero ngo kora talinche mbwenete gwake gekoba Ostenje mwene te gwatogia yekogera inche buno muntu boko bali abanyene na bago tayamba te baroseri bwe paleye mbategete kekebe inche naikirani amagani yabo inkagerete nga biri bago ntuma nimbigenda te kubikirania ogotebanga igogotomwa na biri ogotomwa na byo goikirania igona kokotebanga igogokora public participation mona sigudi ibeno elinde kumanyege ntabantu batagete tali ngokora na buri chikolirego na ikegera ntorara ke gokorukera ase egera data baibe no igo arsenal tali gokorekana stay tali gokorekana arsenal tali gokorekana mushimi warike kegera abana inchi abo bagokori public participation abutoko boli bate batera korekana ikira tugura abande bagwaka mario ginga kigenteke ntuanya kuburigwa ntumanyetie ke ngakikere na kadarika Numa tena bara kelio kegera no nchekero to kora public participation bantu mbali gocha bange bono nande bone kerabo bisawali bachire bali barona bakonyora barura mauni bali baro abake abange kwanyora ngantu matigente kegorekana kiagera taligento kebisire negento yokobe ku radio kyabe ku chinga seti na abantu batangazeru igo ase Kenya ngima yes more especially nkwana Kisii County usebe na zenduete ebintu ebingo kolekana bire otatiga n'abantu bande mbare babwato gochayanga na kiba guturangiria kitoko chikwawe gatwachiro maswali yakere kweboliria mango umuntu kwanyora tari gocha mambi kwanyora gukana nga binte biga na yakobigwa ekiagera takolete public participation yes nabo kagana kolete amagendero kinonyo tokolete kwa mfano buna bono mbwati application ase wodiane pike application ya kirwa balia umanyego piki ne yende ya gesere yes oro seli kirwe para gesere kero kubatengwa oro seti kirwe para na barwonyo na mache batagete bono ga ubinte imbiri goswana na public participation yakobera nga oyo mokirwo monyene ninkiata gete getanga nikiraroswa umunyameche onkiata gete umunyamagwa nkiata gete umukabosi nkiata gete umukirera nkiata gete kwamanya koranga chi priority kwamanya kolenta kera abantu baitiri igo kenga gasi itenene no koranga inki chitachiri chitagete twakoba gocha as assembly twaranga kiabekerwe budget bono executive bono ofisi ende yomo governor yes yamanya go koreka si bono go kora procurement go kora tendering ya kora bono into na BMC twatigara yes kuligiriringa igentiki ya korekanire
Alright, asante sana mheshimiwa Rika. Maithe siasa ero igegokorwa se chingaki chinyinge aiga Kenya kegera twarire siasa gwakwa chingaki chionsi na inde indeed siasa yento konyara kuyeba chera kinto taragenda se siasa tetora chakera se nsemo yegisemi tima idinga ekero kurigire mangani pasali ntwarora control budget yo gotebanga chi county mutakiri koru pasalis ekiagera iyo negasi ya national government unless rendeli chikori chenchi kungaki chinguru chiruwe national government chia se county inubuna ba MC manya konyora chinguru chikuruwe pasili kegera bone gento moire chinguru gokora no kurigiria mangana ICD timanye tike ndenga kira chiko affect buna ba MC naende mugani comment chinguru na kuru national government na irumuru chipasali go se mangana ICD na isaine manyite kerato tebe kene kirikyangire gatebere dikiagera omu MCA na role na bananchi mono yes twese chiga kera devolution ya chite bintu birwari goro bicensega iga yes MCA na rukubuka n'abantu omujumbe mono konyora gari Nairobi nera gusukuma ebintu kuri Nairobi no nyipasali yutalinga tonyitagite mono na into aba MCA torwe yakogera umwana w'umujumba korwa nero MCA ararwe nero wimenere perarwe ne litogoteba ngarindi bamwe kibasirwe rwasamo inki yakogera inchebu no MCA we godie no narwe pasali kwanyora umujumbe nerurwe pasali umugwimenere urwe pasali kwanyora no mugabana nerurwe pasali ikere iyo mugabana neyo MCA kiro kinekimo yara twaitiri ikinekimo ekogera bono na kitugwente kwebuli nga epasali njire bakonye bagana barabwate serikali enyirgo giskuru directly yes tego konya mono kose barabwata banyerente asomu MCA kera nerole nabananchi kire tego konya igo challenges inchiro ande ndokonya role nga nabandi bakora ko MCA chinguru nandi kali nabantu bantu nani bari bakonyegera kunibiro watenga mambono tugara sikondusia igo chinguru chiro nakwigure birengere bya omushimiwa bibere gwataka gotebanga kero kende omo MCA natakira igo chinguru cyo kurwe paseli osekero kende je ebiganje bibyonsi bibyo kurwe paseli biru usigorore Ministry of Education yo chinguru ereto no free education timwe kusana bwa mini goteba igo gose nakubwata bobe Ministry of Education ya uchinguru oh yes bono ipasali yatumwa go chia school kegera one and reduce expenditure base ya national ya che county kurwe county twalika jijeki kogenderi mono bia ni charinde buna bono chiskuru nchimanyire yes yaru ne toto ya bana balinga batenyareti cyose cyatum ryoka gocha chiskuru bono libago mwana nandanya kwa wecheke na nini nandi chicheki chiri chine njiro chigusira muntu ayewa oringania muntu ayewa yatwerwa muntu takonyerenda buna nebesa oiranga isakara rinde igo challenges njiro chinyingira kinene to gusaba serikali wetero minister education bali rigente kenga nakiya ko kyagera tubate mushimiwa nguzo waziri ugamba yes kaite namanyete binte bine byokorana no somere terikiko baligiringa inchiranero chiragende school directly mushimiwa Rika gotebekana ngababunge mbeso kyasubwamo sana ko kwigirira mangana CDF ikera yamba konyegari ungate ya serichiko bagateba batagete bayebeka serichiko na mangana ngavu n'ibintu binde ekerenga nkiringa ngo bakonya kire sana go yakire kuko barabuna babunge asiji constituency ine na inwe kama yakororekana buna ba MCA mutagete gento geko bakonya mu yakire kuko gento buna go development fund n'ibintu binde ine kibese kikuru kuna na maine ngo bakonya kire go yakire kuko usejibona rete ko kurugu no mochoko ngatika kikonya abanafunzi I think muntu tayo ukuganya beseringi yakire koko ebintu nabone wodi ebi ni bintu ke kwaro siripigwe kwana nainde no koranga resources ya chikuru national yes na kichekere umwananchi yekogera buna bono tutebe example wono usinibe no gwa
ekero mugavana gose Simbarat oririsiri chibesa charure national yes chachire ochibikire Ministry of Education taliere nando kaliguche ibeno acha ikoranga banaki barabataka banaki bachandegete nande ntubwatige ntukyo oyiro mutaka oyotari mutaka ento kora tokoranga public participation abantu boyi chifom yes waichulia yo batikendo ichulia bone committee eri education yose pasali yeikaransa yaranga omwana oyo nakwerere nawe buli bae bonse nabigete death certificate bono ne ovani tigaegu besa igorake yes oyo no muibuli yo mabwate oyo tenyale tipi kulingana ne report eri cherite sefo kwa makonyora abantu bairwe igo tukunyara gwakere pasali ekoko ekiagera onyenje bino mwemusie nchake goeto mochi narigereri namurikere jeki narira gokonye tatiga bono ige ukorangeria omokutano abantu bacha baichori form yes kire muntu no ali right igo beseito kunyara gwakere koko ekiagera tari yobwati chinguru chogochora yale gotokanga ninje nkorigeringa MC Dudu natakere jeki mo ndangeri oyo kangana ndi akire koko kagera nejitachiri cyane nakiko banga mangana ye pasali gukorera kuri asesame y'umushimo ino n'aba MCA kwa jumla asechi county yabe county ende yonsi mutagete na gumo guchinguru cyo koruche pasali y'ikigo city garasi national government bunere kere musana no nero ngaba MCA go se county government netagete koruche pasali ikiyatebekanire kirema mincha yeli chiko national government yo ketakere koruche pasali ni cheju skuru ni CDO kamutenete kiregento nabukukira umuntu atankeri keri neri chiko bono wante abiringa bajumbe koma na bale CDF teri neri chiko ni county koma je besa chiri taringa nturkurwanira mono ngotene nere beseria kanga no konyo to ikaranse to nya koje kimwana kyoewa kintu tukurwanira beseche asingwa krista abantu baewe okay formula ende yonsi gicha abantu bane ba benefit oroche one bantu baikaransire banyolire for example makoli umwana onentakana nera kwegwe pasali ayewe gwetere county tabauti teyo nekero national era tumebese yugo che school direct nande nyole nga makoli nero takire koegwa ayewe so kolengana nayo mushimi warika terigo jali nga kero kende nga yaru gukorwa ayego tageterugwe kaya no kolenga yaikire ekeko keranga ningorwa so netigara national government ekerenge kenene enkelinga ki ekere mwana inchi toko wakirisa asante sana baada kero tora segwodi yo yebene kerando je chinsa chikominyoka sana goto de kogenda sechi point ya subwango kero toko lili wodi ya yebene bintumbire binge sana byarosigwe ebinde bikorosu na national government ebinde bikorosu na county government ebinde ko initiate ayibwe kabno mo MCA ya gwetera network yao biko korwaroro ligereria bono iga ntubwate MTC alia etaraera ntubwate geti Kenya ntrago gyatebetu ngankorosi gukere nkenya korosi guikabono juzi ntuorona ndo mugaba no kuligereria ngaki ngahina ende prison igo jikwagachwa kera ba MCA bagenda state house kia batuchietio no tuarese gento tachiro bono bande bakubuli naki mushimi walika tokorange bintu bya yembu yachogete ngakibona atale goteba babintu barakole MTC ye ere bamaki bagende gento kende kyao bahita barosie geti bamanya koreta prison nere chake kwagachwa gose ne procedure iri ku national government itegete gukora ibintu bitokonyara gukana ngakyo mochoko ora se godiye uye ibintu wansa karonko bori libaga abantu bibeno bange chikotenera mbabera muntu boko yes manifesto yane yale goteba ninkole n'abantu bachorire right asoko bwatera na kolenta magendero ibeno ibeno ne godiye yama yabo muntu atamboli epara motengene yo mujumbe ene yakera ene ye president yeito Dr. William Ruto emechando yonspi no buya bwansi bibeno chentenenerete kyagero yoncholete
omong'ina okuboriri ng'a epara nekietararosigwa ase omosae Yes. omanyika omotari ng'a epara eyiga neyo omweshimiwa Chanda tari ya county igo tindamokonya inche bono ekenamanya onyimaete epara ne omweshimiwa Chanda inche nkorigia omweshimiwa Chanda mote ng'a epara nesaregete nekore ng'iche example buna bono ibe neigwateba KMTC. Yes. KMTC gekorosiwa na national government kero bananchi baibeno batenga nyektari enetakeire asomia abana narigetu omweshimiwa Zairi Janda tugaikaransa nere project yachage tukuruka letanya kohera Yes. kamutengo kura tole echi project echi nakyo kombwatesia kandi yaye project ye nanyi manyite nero ya igore tu na oyobono president yeto Dr. William Ruto ekeralinge vice president na ndabegeterige nalyo boroso. Yes. Atabankuri yali chibesa aso omwaka oyo tuikaransa nere onyolire 20 million nkobe kuchirororo KMTC elinkoerere mwananchi otingira netinji komotenga maete ebine bya national inji narigia omweshimiwa Chanda ke yagotoka tubaterane aria ase KMTC agachire. Yes. No outpatient ya nyagitariere kagamba n'omweshimiwa omugabana ito Simbarati kamotebia twagambe n'omweshimiwa Chanda KMTC nko kwango chakere kwa kacho lakini outpatient igere mata ingabesa tunying'anyeri gocharugo mugabana kangebesa nyumba ya gachiri outpatient egocha kung'anye etigereri baga KMTC. Yes. Komenta nayo namagacha naro atakeire rio mugabana aitete achitebeno karigereria kara kaibeno enere phone aberega kare mintombero bimisete norakarwa 50 million chigocha se budget yega igo mwananchi toja komotebinye pale ne ya Nyarebe kuna bono para nere kunya bisabo matunwa echo chamaliba itakire kobekwirami irami ne ya national government na twagambire umwaka oria pale lyalenge mbe sana twagambitira omweshimiwa Zairi Janda gateba nkoranye bekale moram tuganyirite irami tabegitwe irami nande twakwanite patinere kurunya bisabange kilomita mekero goche pare ya goche busekero uchaka. Yes. Yabeirembe twagambite na office yae gateba nkorra bale nto muchanga bara tabukiororo egere tuganyirite procedure chibasichere Nairobi pare irami beku igo kasi yiga tugwetigera ibikanga ngeye bono ni omweshimiwa Chanda yiga ni women rep yiga ni yo mugavana nande adebetia abantu na dentro resources chinde kuba sande kando necho igo ibitari byoka batu abatiranire kando necho buna bono anche gwetero musani one so twagamba ni manager ya muntu tenerete Safaricom Foundation. Yes. Kero twagamba ngaikaransa nere nkamutentu bateme chando yichi skuru kamwanya nkoro primary na twa 55 million balentire contract na ile site skuru ya tagwiri barosire skuru endere kando abana bakonya gosoma igo emetienyi 8-9 next year ngochole kora benchmarking na kora landing over ye skuru eyo. Yes. Kwando bagocha a community komenta na iba kora osibirasi korwe nasari eskuru ngima bakunyagacha na prox komenta nayo nkwagacha bale kitchen bale nte bakachisuguri kiregento ke kobororo komenta nayo nkobeka bale computer app. Yes. Ebwate chi computer a community na begocha yarusko yasoma asi computer na bana basoma igo ibinte biga no koligia resources na dento bwate chikuru bunchiro tokora bwate na buna tarachambiri frontier nto bwate Sofco nto bwate ajili asamangana yoko bundisa chikos na komenta nayo buna bono mugavana Simbarati tuikaranse tugaitia kubwaterana na KCB Bank abana bakogenda chibot technique buna bono irungu wasomi gubose kyagera
manager ya Kenya Commercial Bank Musike Maganda umugabana baga sign MOU bona abana bakogende gasi yamagoko basomi gubosa igo nainde ibeno bwango iga no tubwate benchmarking class ke nasari kelia kebwate TV me choere me abana na bintu binde bingi lakini ndo mushimo liboli lyale ngendi lingaki project cha national government watebere KMTC ni ya national government national government ye unere tekere korosige likebeno national government ye unere tekete kwa gache prison ye ra segodi ya oya ibeno ase igeti kebeno yes twagamba no mushimo wa Zaidi Janda ntoigwana ine kobekerwere budget abantu mbatumwe ground gopima igo process negenderete nandi ningenderete kobwatia nandi ntubwatiranite nabarayi barobisi prisons ne proposal yara kwaniru gwetani myaka 3 guchimaira ne nkoro ngunya gukwanwere lakini one nono mugabana karacha chusiga cha koranga kayere proposed teranchiru ngaibe kobekwa because one nekere project egocha challenges inchirali binekerubo yes amache gari gatere morova ngayere proposed kwanza mushimwa ye ere proposed nyantroga scheme ne ibwatange chieka miasta kuru nyantrogo ga ibwate constituency bere ibwate nyaribari chache yes nabo basi constituency nari buga chete koranga kayikera mandu baro bachete bakachora nero kuchikubwata gochi mupaka gochi oti amuracha nero ere ibeno gatiga iga round yeli njabete proposed prisons bakatebanga ali kerubo kwakacha kura bagokon none sewage nkayira be connected gochi kegera amnere kerubo bantu bagutumia jicho masingara go serikali ekogera process nero prison tarigeto tangaki mambia ngagiachire kebekirwe budget yes abantu bayichebeke nyore ikibarangerigwe bateunga advantage prison ne disadvantage ne igombara aboli go bantu mbara aboli go no tetra mbara aboli go okay kora public participation lakini igota na boli kente kyagerenjera ke kwandire ku national government ngari ase prison yere bosongo geta kire go change wa affordable housing chiaga chororo no yogo chiaga jano murayo bono muske Dr. William Ruto kegere ine project yaye achagire yarore kandege kwa kwacho abona anto bakuboli ngakai ibenale nde bahirire project ikegere project ya MTC go yachage tuno murayo bono bwense yakanyekera linge deputy ngakia tale kora yekora na baba kubolire ngakia na ndamanya ko beka prison ya sobwango prison sine proposal yes ere proposed ebirengereryo bine birengereryo go ntekingera igerana mwako yomo bibebere bibamzini okay lakini na proposal yego yacha asobwange kamento chingure kera ba MCA baenda state house bakoro no mugava tuchietio ange kerengereria abande bakubolinga ki anga ngwa chietaro na yora babolinga ki nga mware kondo seria MTC era usikero kende ali simuka begete ali ndoche ebirengereria kera president arangeria banda tuchietio mushimorika ugo tagenda state house usoko genda state house yes ekiagera nchenjore mu msebwe wa Steven yes mushimiwa Zaidi Janda gajire state house nonde mabu igona achire mugaba na Simba radi gajire state house igona nonde mabu ekiagera fondo ochire state house ayi to mushimiwa orendire chiro tigana la kwa example orendire chiro ekwagajo setara zambiri go senke umbu ndio igago tanga Steve wa ngwatite state house nga chire temene tiko ekiagera gako genda bintu mugaba nago saba taliago saba kwira bwoe mutondo igago saba bya Kisii County onye bali banyoreri bakabachiro basabire ibintu byakire ayiri bagalia kubolete mushimo ibagota abwate ekaro teriko genda ase munabona nache studio gaiga yes nende nero yantagete ngendo yawana tinale kunyara guikirani kabere utatikana senju twigete gukwana naye mapema tikangiche gaiga igo bono oyonde takongecha ngaki ngakiata chabuone okenda KCF igekero by the time boro boti rogo jo state house no bwata appointment enda asigete gonko arenge busy eken
one assembly into identity Yes. bantu bagenda State House Yes. na State House nkubatikanire nga nobatiri baga nande nakire ikiagera tisinyiti no mbono nchira bonko genda nande mambi na no mugaba nako genda bukya bantu bako genda State ikari ne nyomba y'uburayi nande no burayi ubune intuto begeta office Agir baka tabanga leadership ye county njata keire kera ba MCA mba chiete baka naye ngwata kire go chiora kinende bako bolinga kiari kata genda naende prison nese ward yaye go chikwaga chunga kirende kanga naere na ali kuri birengeria se president aya president ngwe wete ko bolinga ali katache tia mbora baba chieto baba chieto tadi president yali ko bolinga mushimo ari ke president yali go di na ndo baikiro aya nandi ko baikiro ko baikiro roro yabana tali family ko wakirisha Kisii County abo no tolimi ekero mujumba chieto nero ko wakirisha constituency yes ya Nyaribari Church igo geko all of us included lakini nenda bantu baibe no mba wakirisha kero mushimo ari kata chieto biko bali gete ankwere no ne pipe ekero yesa kwirete mwanya bantu yes tari ubana balenga banga bange ngoyo nakwerere Kisii ngo nakwerere Mombasa oga gweterimo akabukuli bibito byose igo toga kirige toge kirania singa kecho ngekonyari kana kyagera abande mbaro batetikanda State House kwanyole pati ya batebiria chiko riga ndirege kyara namachiko naro yebyama okay na chi program abande mbaro batachete babwata matanga kyagera bono nyewe muntu ko bwata matanga gwa sabiri bato ikogenda igugute no vya oro mushimi warika gete gati gato jora magana maiya sinjira iyo wikero ni jise to kurera to gocha sensemo ya kabiri chinkwane cyo mushimi warika anya ko batali bagabuya tumanye kurigereria ikegera equally ke magia jubirimba umera no muskimati yangi tukarora na ODM namba renge stadium wa ayese ko renge ntumanyete no totabye se ko renge ngai ne sababu ya kubege tonereri none ya State House rende gwatabire nganko bwate menge wikatuanchebo ikegera nayo watakire gwichio na handi nayo uri kwa ugate appointments chinde so ngwenda tole gocha sege kekere busimo chumo tegereri igotore no mushimi wa Steve Arika oyoga kuwakilisha abantu baibeno ine gwodi gutuka imeye bunge ya Nyaribari Church county ya Kisii na ara igase studio sema mbebono kero kero nya kubwata liboli ya yeto base kuganyanga tujitoka liba gali simi no kulika gwetera SMS ya 0791088922 ntobe toko muskari kana bega kulira nilikorega ase studio kora na sensemo ya kabire ye chinkona ga igase studio no mushimi wa Steven Sarika mu MCA bwe gwodi ya Ibeno igotoka imeye bunge ya Nyaribari Church county ya Kisii. Karibu sana mushimi warika sensemo ya kabiri chinkwana sema mbiobono na abona tuwate batokwira na gochankoligerera litori siasa chia Gusii ngwate banga State House to chietia singe nchoko arenge committed elsewhere na ende muaete tibune counter assembly ngango genda muarenge State House nonya muchieti mwensi lakini rende unagwate banga bali bachine na bako wakilisha abande na beko nyareka nabantu bonsi mbagenda nabugwate babo kina no maete buna bono unaende Kisii FM ye ni benera oba wakilisha ko wakilisha mbona ni benera gaiga igo mugabana na baraba nekero mugabana na State House Kisii County era lakini natageterere ngasirwe kero mware ko musira nena rere kurekana nga uchire ne timu yae kabisa leadership ye county ikagera ikirengeke no mushimu wa kile kogera mogenda se State House ndamagenda ronaro manyete national government itanyare gukora se county government onye county government rebeka hange na kuero belibuya na koroki national government ngakio kore mirimo se county you no maite binte bitali byonse okoliya na kyo konyora chinza chinde mbiro okoliya pie budget na mbiro okoliya bitali budget kiagera ure nago tebi go se 50 million chumugabana promise ibeno yes titari chire budget no buya buya uchikuriga eri ansema ora Steve naro nigo maya watu ibeno mbaro no ene chiga mushimi wa janda no ne stima buna kora beka ibeno yes igabati chi constituency ase Nyaribari Church tubachi ward sita wikabwebe kase
uri ukorwa ukorigire nanda ukorora kwa ni stima kwanyorire igo mushimu arike gento gotema sana gokora no gotena sokororekana wikote na sokororekana na kubwatirana no murayori office because one nkonyorulinga agantu nkale agachite aranje ko comment unabona kwamba olinga ya jinsi chigafuta bali na kinto ni komenta gata ke kaibere sala yes so iguana lakini arole gocho motenga ya bono genda buya siasa na vere igo nkweli kabisa so omushimu arika yego tayari gukora na murayo nde bwensi ochorire bono teri kwanje kwane kerongo chorwa nyore nyari bali chache bamuire no mushimi wa Zahiri Chande oro mujumbe na chire county na nyori ni kaba na Simba Rad yes no betokora na barayigas ngore no chikokora komo ekiagera chinga kichiga torobisi goikokore na barayi goiko batenga abantu emechando y'abantu bebe no nereri bono okogenda chikukwanira kurube nunga ntuchandike tane para uchage komia mikubeka marunze usenya bisobo senya ntoro ko moni tatunya sai rorango ibeno bune chandike onye konye onye togo ikase binte biko biche mwishibu ariko mede siasa nero ngwate bange bintu mbiro ko ligi binafsi buna bono ngwate ba gwetera umusani uyo tali ase budget skuru ya Nyankororo SDN korosigwere ebe skuru yekerero ita budget ya rosetigu neta be budget 1 umaite ja approve onchiro yes igono na anyerenta tali Steve Weka kogendore mushimiwa ofisi ya approve tiye skuru etagure rosigu yes omugaba nangwa approve ale igo ebintu nalo byonse ngocha biro bitagete mu bwaterane lakini neta ibesa chi account chigotumeka na chitabe chi account ntobwate gento nga ya approve kure ministry yes kure kanisa kure constituency ntobwate goseni ndeta binte ebyo timpwate powers na nicho gotenga tigabibe kiagera chi approve onchiro igo ntutakaine buna tore studio gaiga yes abantu nabarale mbabere torega umuntu bi kamera naro komekyo lisho umuntu bi sound nere tage chikwikegera nabo tabutunya gukwana buna mama kumbe ga limiti sauti igo ike binte biga mubwaterane esakiri mako ba complete Mwishimu wa arika lino gwebacha na wako bokonge siasa gwebacha kaikole ikiagera ati ngona rakobolia siasa tokonyara kunyebachira yona borankobolinga manyetaya abantu abangemba manyetenga ki kurukare Mwishimu wa Steve Arika no mubwatanyo monne sana wo waziri omukoro Dr. Fred Matiang'i nendo by the time kwarengo mubwatanyo monene nonyana bawe ndeti mayuse ya chenjiri kwenye turabo mu MC bwigodi ive no otwara majukumu amange bona no bwata majukumu amanga akene gwatabira gukora imirimo n'abarayi bachorire na twarore nseme komereria serikali barabo bago criticize serikali aye gogenda gukora imirimo na serikali ibago criticize ngakibono siasa yogoje kwa yakora yo mushimu alike kigera abantu bakubolinga ki arikere arikirase tugukigenda muina igagukwana igoro yi president buyere kera abantu bakoyegikeria muina ngukwana rigoro ya Matiang'i ngakigote mago balance ibinte bya ibino mwana siasa na buno mu MC bwigodi ive no mushimu alike kiro muntu okoma maskani yae weto kule uralense a constitution ngo teberingi president ya Republic ya Kenya ako Dr. William Ruto ragi onye komaite neli chiko ene president yetu ya Kenya oire amaskani n'abananchi ba Kenya ochake kumurama igo n'abantu bali okurama bamachorete igo ikomanyenga 1 wikolanchira nanga asense yetu ya Kenya president ya Dr. William Ruto yes kera togukana no kana toko murusio gako genda isiko gako genda kuwakilisha Kenya yes toko tego tenga anga itigagenda tankwakilisha igo no kuranchira nanga onere president nande muamaskani yae abagwakiri imbata manyetibo nande bataranchira no mushimu alika umayetikira abantu mbachite n'iki manifesto cyabo ndio
naro tebete nkogenda ninda amabara ikagwikira ni manifesto yae intuguche kumukane yae kogera njina gukwanire yeibe no njina tebete nga ni ndo maskani asaba tutucholire nabwo bono yorikire manifesto nga igasiane no kora amekere na chiri nunyale kumutanga igo kero muntu genda gukora asibono ni manifesto yae gateba bo kiro muntu gento kiri bono nere ngwikirania ari manifesto ikikogera naro konyora ngaki no ni kanisa naro goteba tusabe naro gwakerie tata naro gwakachikonu kiro muntu nga kayi nkore to chakotanga ki oyona kyake konu atakerie tata buna inche nagi igo abantu mbayiboirao bande tugatanga ni metu banda maguru bono nandi na siasa chiga nkokorole gento kiria abantu bago bagochorete kurwe wodi orwete buna incha abantu bayibero badetika ki korange gasi na maskena barai ne manifesto yane nanyi somete bakanyanja bono manye kogenda ali nani chake korame president ngaki president umuntu busana nini because one karo neroro nantegere ko benefit nubo sani nemanyire nga matiangi ntuskaini kurukale kuruenga kia yo mogaka Simeon ya chai yes tuachire nere kurua tambi igo no kumanyanga bono yi president yora lakini chikura chigo ikana njiri mbwate kangela simatiangi bagote banga ego atige to kwenda state house to salie bicha kiagero musike matiangi no musani o bicha kingo sari onye matiangi kwa gukora manone president bicha kyogo sari ikyaratinda mwanga president re anyanga ngana je the state house iko abantu ba masikani aliabo aiga segetikya go stadium egema gya ODM go chingera balenge miaka 20 mushimu arika bajumbe bagusimba roche kaini obuya naye nekene nkwale nko no musangire kanu Jubilee no rengo musikemati ngina alenge bono asekwa berete ngai na alenge station ya yamo alenkwa nyugete bono tugenda rakuburia wantebiri ikyama GODM kyargo trekea imyaka 20 mugabana na alenge Kisi Stadium yes ntitini member ya ODM aya ikyama ya Jubilee nkyalenge na Matiang'i yes tindi member ya Jubilee no musani onale kabisa nera taraba member ya Jubilee lakini nenje nabantu bayibe no bamanyete ngaki Steve tomocho wate na UPA ndagenda ari go sen Jubilee mbekerwe kobi ya Jubilee ngakwe bicha gosengende stadium mbekere kobi ODM ngakwe bicha ngakingo tebya chiposi chare chegiamagala ki tena bazali baba bako ndiraje okoba ngara beka kokoba musari ore kumanyite lichiko tokogenda kubigita no nyina ebono iga tokogenda kubigita ya upa no ebono iga yes otema korole go sin hobegete tisati station indinga tokuira na gocha ebiro twa kwa ta padaga buruburu yaba na tando rujanga ngwala ko baigo ibinte bina bibire bakaze ebyama ime agi wekosike ikyamageria cha rai omujibi warika omuzike Matiang'i kyabere ngujara kwa tikiti ya Jubilee na mwateba lero takire ko murayo upa ikigero musikenye omuzike amuzinyaribo gatebetega gi ekyambe kiko naye guntine no manyani go chango mwando yore Dr. Fred Matiang'i twagajire Matiang'i ayi kyambe kitara egwa igo bagoteba Jubilee bono agojigo twekwa elinda chikoligerio bura 2027 igo bono upa neyo yanero nayo urabori upa nero nchorire na upa bono gakijwe njire member ya upa nero kitaifa nyaribo ne gavana ya upa yes no musiko nchoke na secretary general bagaka yes ne upa omuheshimi wonchoke no ali yes ekiramboli nge upa nero iho wanjire nero ngakire ne mutawo musike Matiang'i kera mwateto go chango mwamule na ndo chiri kuliye kwa waleke ya Jubilee esa history ikota torendire Kenyatta tagete kwa bagusiyo borai yes sagini na Nyamweya bakanga koigwana
Kuruelio se gwaka tuirange miaka 35. Yes. Paka tukachokonyora umusike Simeon Nyachae. Akaboli nere tugabu president. Yes. Kabori kuru kiama ya 40 people. 40 people kialinge kurugusi. Yes. Ande kurugabu tuirange miaka 25 mwantu anyorire Matiang'i. Matiang'i UPA netegete boli kuruo. Yes. Kwa iguru musike yogoteba. Kwa iguru mheshimiwa Saidi Janda ogoteba nga Matiang'i tagocha UDA tumubwati sikuruo. Kwa igwe togoteba. Kwa igure omugabano ito Simbarati ogoteba nga Matiang'i tigacho ODM. Janda atebe batiki gwe Ruto. Batiki gwe. No gatebe tenga onyutete president baiche bagende muchucho na Ruto montoyo mawe ticket. Ikingire ni record. Omusike Simbarati otebe Matiang'i abari ku ODM. BDP batebire Matiang'i abari ku ruo. Igente picture ntangani omwana oyo nanchire. Oikire nande twanyorire nga Jubilee nere ya murangeiri. Yes. Advantage era Jubilee because bakomwatenenere ige kiama ne ye kiama taringe kerore UPA na rikere gusi. Twanyorire omwana obwategesyo Jubilee kurwarie ko ticket. Tokonyora kuru icha Jubilee kuru getunwa. Yes. Tokonyora na UPA kuru kegere ibyame byonsi mbichamo. Tokwirira burayi ne kiamekemo. Jubilee manifeste yegerete Matiang'i gukwanika. Ni ya Jubilee yaringe. Ni ya Jubilee yaringe. Abanyene Jubilee batenga ya gakinjogendere manifeste yeito. Kututubwanete gwaka chinko binakogoka ngaki. Ekeko gera okogendarie nero guchikotenere chama byame biga mbiri buneke ne ya ODM historia ya kiama ya ODM nkiaringe kiaraira manya roge jagete akajaraira kabe patiri manyara nkorwai daiguru gusio senkuru merwali mbora nkuru merwali 40 people ya chagetu na kuru se wanyo ikolenge bononga kiwa wanyo ikebalenge no chena UDA no chibyame ibindu siko bibwati origin se biko chaka korunkuru boiko yebinge no DM no kirete mushimu ari kalende nonya tuli monogerio upa igo buna bana upokorora muisane kirenga musike Matiang'i bono tigabo likurwa tigabe Jubilee ali mumanye kubwatira nasubwamo bono oko bamoire bono tigandara kuboria lakini matoko so Jubilee nkonyora tuli ibere isa tukurwaria. Yes. Kuikatonyora bajumbe go 50 na gusi tokonyora inkyo gwake sabo no burayi tutagete. Yes. Formula yo konyoro burayi twarorire nga the former president yatebire nga yaya ekigangwa akatore nane ntogenderete no mheshimiwa Simbarati ali asale nere ngonya kwebereria ari mugaka Raila Amolo Odinga nga kyao kore kyara twabati siri mugaka Raila mona matuka mange nere ne kyao kora atubwatisi ibinte bino kwebereria. Mheshimiwa ariko musike Dr. Fred Matiang'i ororekanire kagutwara ibica ya kitaifa buno mugusi kuroiga gusi nabagusi abange barorekanire bako bamayaga yaye no nyamaraga orore ningo atebete nga sagi nigo sina ngomba igwana na maraga ntoroche osogire kurwa bange batebire nga maraga ngurucha ene chinke Matiang'i igire kungusa ochire bosio igo tegeti go kubori goro ya maraga nataka go kubori nga Matiang'i buna arorekanire engenche yatwarire sure ya kitaifa ngotebe kore ngo bwanjani mbori gusia iga no bo mubwarigi go gateba mboro bwanjani butaye ngacha boleto bwanjani boro bogose ne process kogera bwanjani mbori goja instant budora tedie sa ni kwale kubugi nyomba desidi tene no hali ukonyebeke chakero ebire bintu bikonya comment kane kogera konya bagusi bateba nari serious yaro kwarire kiro mugusi otebire bono sigusi na intuntu bwatu mwana ito ekero gwachake otantu bwatu mwana ito ubwanjani bwachakire gocha ekiagera konya orole ngakinere Matiang'i ari gocha antatenga antu mutagite ubwanjani bwachakire gocha na bwo bono obeira maguta maya achakire gutiokera bya bakenya nintire no gotenga libageriga nintu abagusi no comment ubwanjani tubwatirane isabari eri gochimotu yes nintu torore tukwanike buna abandi
Mheshimiwa Arika nonya kwabeire bisi umategesa wakiruchikura gote baba abakubwa babo baibeno bintu ne binge batagetokore lirinko arenge furi yakomanyete keroko nyotara aywe mirimo ngokora kwarenge mirimo asobwange sana na ebinte binge ground na gokora kiango kero umwaziri arengo muske matiangi bono iga bande bakomachiko ngo musikali kagale bisi yake bononga ki ground ase nsemo ya ne ground ngo nsemo ya matiangi ezege matiangi maide abantu bakakorera ground bamanyanga gara matiangi robot rwayendora uzeo base goje tekende omet guikatomo eribaga yes abakenya bamoikanga nje no maite no ntrabotuko matiangi no ndiro mutu oyo bo kanya ari bakaki atare na jete kisiri achete agateba nago kiguna bagusiba minto no mwangariganiri isabari ye mutagitengende ninde tayari yes na atigire mirimo nare gukora na akire oh yes abantu tukamuteria olimbu yule no mwana umuyiguri yule nyugwati ko musahara wacha gotokonya agaiga karibu okay kama goteba ingaribaga nsabe libaga sinara gukora gasi ngaba Kenya bantagete nande ingaribaga ntare Kenya ndosyo busani right igo bintebyo mbigenderete igo bono nyugotara Kenya nche nondega nande gotete kondrand nere meru mwekora nganto igwana ine ground yambu yakiro Mheshimiwa Arika ground noro ground kabisa somo skema tiangi ki ground ta ikini to bwente gukwana omete egesikyo monto kusekero nyasaya wakira maguta yes no biswa abantu mbarekera yesare goeta patromayo timazo mugano no nyumanyete noro abantu bagatenga patromayo mo chafu dintakeri garabisa gochia akabisu atambe kya tare korora bakakaga ngabuna atari korora takora yesekera ikiranye akini wetira chinguru cha Nyasaye Bartolomeo karamanga Yesu ikiranga gateba yo mwana tauti ndalera baba wana ndota kweburi ngaki ngikyabona tutamubekera masakaro umuntu takwana kayamanyira ngumwana tauti ikirega iga bintu mbere tutanyare gukare karo ye ikirenga na intu notole no kubwatera na twensi tororenga ki yes umwana ito Dr. Fred Matiang'i tuamubwatisire tuamutumira ali Mheshimiwa Arika hawa cholingo koleka bole gusi especially jinse mu Kenya mira chobo MCA ni maite mutu ale abarwanirira baupa abo murachi gwakera ekoko kolengana ne chama na machika ino ye chama bono gwata bakere chama ni bota machiko bono nga imati yangi ago chigwake koko bajubiria gwakera upa gwakera ngakie go chikoba ikirengo tebekanere nga mati yangi na base ko ba nga neli yose ngoyora tebeka ara sale na bora nyora gakonyora buna no goseni gukoke asuke bosi gaki tunguse Matiang'i korwari gocho bwe MCA bore kijiji Matiang'i nata gete chikura cy'abantu abo bakobori bonse yes tabwe muntu to gwakeru ingange beti nkora kende ibeno nganje no musani Matiang'i bono nchole ni ncholo endekinkeyo goika bantu banyamira banyene yes batebenga mono tari chama bantu bagochora ebikorwa ni manifesto yao lakini na rogote bagokwana matanga yama gatebanga gisairo oyo mwana oyo mbiyale motiga ground yekitiga kebura na getigire tiganda muira ali gale ndige gisairo no arenge boy ekerolo muntu mbolo kerolo bwo muntu gwikotebega ki ayole nero gotogi bono no gende uchake gotogia gose mandu gose no bi kore kozi jesi yo ponyene mbolo gwikotogio manyene uriororo na komotogi teriga motogi tiga bali bamboya chikura yatenga umwana no mye nkora tore gasi lakini abanyene babwente kubekera geseira maxi ekere guche goika chikura mbaho cha komoga Matiang'i na tete no muya ira komoga ki ebikoro bya ene kibire ground Mheshimiwa Arika abantu ko boli bale naki usikalika kaki barataga lichi mbebe gera no boseneta rwase godire no wabzi yota kete kuira na 2027 rade usengo zukungo gale yorake ndo bagoteba ikina boleti no bwemsia yes na ende ibeno treka sintegeteke
abanyene abatokorera chigasi yes na bono bagotuchachi wakorire atokoreti ngokomenta tori usente ko yente kitari ye family yo mugakari kana mungina tabita ekirige ento chorire okugwa krisa abanyene bale jibosi bagokobekera max njitiri ko nyara kwebekera nabo gokagokorete akini utakoreti yes igo abanyene mbaro ne constitution yego tebanga ka kyonye kwale gokora kwa iru etano onye kwale gokora gwikokore onye tokokora laki tokora okay ego ikore gene kaneke keke bono goteba gutambe umushimo matiangi nare mirimo ngokora bale no opposition buya mata gujyo koboko banaiga orarorekana ase babo Kalonzo limo na ndeta kororekana uroje nande kagwa tikiti ya Jubilee batebire ngo mwabale nagashagwa nere nakabwate DCP nere nkuru getunu ikigoro ngaki umuske oyo no mwisekole sabo kero mumura kunya gutachari kuri goteba ningwanjite utagoje tomenye naye ningwanjite utagoje tomenye naye atitendi no yamugocha koira yes no opposition nabagachagwa nabakarunzo kiro muntu nabwate formula akoriya okay mbale bakogende mikutane menene mbale bakogende mikutane mekemeke kiro muntu nabwate formula yayi at the ending formula ki esabu ndire bagwaka batenga kagende esabu entambe alichepura abantu muskarika igo onye kira abantu babwatenjira bakoriya yes bane bale batayigubuya ngokire Jubilee abande mbale batayigubuya former president Mwakire Kiranya bane bale batayigubuya ngakanga gabo likuru yu upa gose bintu bunebyo igo challenges inchiro lakini emu yeito nereri kirenge yeito nkireki igo kiro muntu nabwate inchira akorigira lakini chinga cyo moario bantu baichamonga inkikwalentire IEBC ngocha kabalera kurikia abahakichikura timatinga ki kwa ruberi nabantu babibeno ebibande mbire binde bigotebekana bikwamete gosenke timatinga mero biki kwa rosiri asengencho yo murubiri go chakalitkolera ko ja kera nkoronchi bali kuruka jiadali ebibande ntotete abantu mbale bakubate kebande taguchikuya yes nagamba no yotenete ibande binabona se constituency namutebara sinabagambi abantu mbale abwatete kebande bona namate tarasa bu part certificate yande talimbere bakoli gibona roje kebande ngebwati gasina lero na yekelibu akago jitekanye kobera abo tijikoi twatabire bagambi ngonya ko ruswale ibande ona koikelia abanyene ikebande ngire no mukyo no gotebanga abantu abange ba college school babwate ibande nande babwate chikura ikera ngo chakachire kubwatwa litukolia lero na chikoronchiwa egere kurusyo murayo ndebwensi wika ne chikura igonko basabirande babwata ni kiruge kitutagete nene yense yes wika na into tubwate ntonya go chayunga agusine chinke nchirinke bono bali mwakwa school bwate bibande mubwate chikura egere nsegere motu ne tutagete twins all right mushimori kajidega tubwate igori chiri deka nye gukora chinkwaneji lakini ndogukora nkwaneji torakonere bonus yechae yarekanire gocha bobe sana especially asorgongo rwagusi ne chinsemo chinde kiagera factory chire mbarbare na sole ebona bone yakiamo kama shiringi ni 10 nyamache 10 na mojikale paka no nyango chinyansiongo 12 tumbe 13 bona gusiga iga bantu bakona kulera na kwimurunga nina ki abarayinwe igo mugutiria seke wanda ya siasa lakini murenyora baremi nganga kibwante kokoro inkie gegege ndara to mushimu alika abalemi mbambole tibu na bono kurubeno bakateba echai ya chirigo lidense twagambe tene director echai yes kama boli marami konaro ateba challenges inchiro ya mwibere isato nimbangete kokoro mo kutana nere yes na directors abanya libali tore no mujumbe tumanye wae echai itekwira nainse kiagere round area mbate bata challenges incharengo abantu bakotore echai mbe abantu abange bayirire yende yo gopima kando lakini pakata ba improve echai
igo tutarabeke conclusion no komera aba batenenerete tuigunga challenges kichaba cha kwendekaira nainse yekogera abande bachakire gutugura cyaro gutugura tare solution no kuramanyanga inki ekini yacheretense komenta naye singinturende no na bapasta ko babori goro yomonene mwana siasa kwa mbori goro mwana siasa nabona inchenda are inchi singinchu babori rigwetera Kisi FM interview rituko na director babiri batatu baicha yes batoeresera ninga igoro yobore miribaga abantu bakonya kugesi ngikiabete kega na boranyo no imbara bumba bwati chinguru cyo control echayiyiga egere tuburinga ningo bwenerete kubeka bagusibye kogera echaye ntosimeka nandite tolentera e bonus saine igo tutaraika e conclusion tutaraika stogo kura buna bantu kura nge bonus sincere tubarigeri baga kyana tutode komerana na baro baeresa bale mine ntutumanyiranio kora batebye bigesio bache gotora ke chinkobi egere baerese abusikira abange babuto kubarigi mbari gotoka koko atebire ngango chibore gocha nabona ayeto kubwatinga kiba abareka inki atachire because bora naliri swarto kubo ikiagera one noni injolire buno mu MCA yes the responsibility nyinge kero montabwate una bona ibeno no inchende mu MCA ibeno muntu boko kuikanande ndolenga nona bapasta abakorandi onye ba buta ba Kristo ikomi ngo ba onchora bali bandi uchi 15 kebna ba bandi ko onchora ba Kristo igo no buanchadi no moreme kunya komentore ni kweli aya echai director naro na kyabantu bane bakolera igo nabagusiba ito bachorire nalitindo uchi sababu umuntu arangire gocha aire nilia maswali kwa niaba y'abarayi ikera nene gasiane yamebo yogokora no kumanyanga ningobwenerete wansa kwa niaba nichengo tebi nande tororenga yekiraniro ekero barache goturatebembia mono sana naro okuruko retired chief ayenda mukaya igagotebanga tigo musikarika skibosyo ino murayo bwate amaroro nande no murayo okore mireme miye ne ayenda oteba retired chief igoro muntu okorire gasingira bakoigira retired chief igo pongezi ekogera okore gasi bakolita yala boko butwa pongezi umujibu ayana mukaya so okore gasi baka kojole ritaka retired chief yes amujibu ari ke karato gukora chinkwana jitima tingora tayo anto bibeno no mugusi kwa jumla especially ya samangana a voter registration na kero kende abantu bawo baibe na samagendera ali kero kende ali pipeline na yande kero kende agendera korekana sensemeyo abantu tigabe soki asogo chikubata chikura nande gento ndabamanyi bono ichiga chacha kire kubwatwa yes igo chikubwate ruchiovis yekogera weika oche head office ekeumbu busongo no chikubwaterwa nchira ikachiricho goeta ebinyoro tugambe naba bakubwati tole gose ritukeri mundi bechi transport cha kongire yes tuburinga ninyarekane bakole mobile no nkire yobis egere tororenga abantu baito kyagera kolinio monto usenkurunya bisabo gochikeumbu nagenda ubwate kura gusene town agotumia 200 na bagwaka ngechinjisa ini motoliro ne kabichi yagi igozo ikaturgira alinchiraki abantu baito bagwikere ibintu ebiraisi nande abantu baito nyetubwate kirenga buna tubwate iga yes tukurwana nse igo chimutwe tigango nebirwanere biya nokubwate kura all right mishimiwarika na akirimbia mona singincho yebiro biya onambia mona singincho maskania manene ekiagerekero kwa arangeri gonekero to kurigetiga igangwa tugete nonya kwarenge arera kina bagwata betenga goikote masingincho maskania manene goikirana gaiga ekiagere ujumbe kwa rure muntu yore kuyerwa naye uno musikarika kware kuyerwa nambia mona singincho kwancha bona botokuganiria maya naye totebenga ki nonya ntuli papasta nyasati anya gokobokia na komenta matuko ekiagere bosemi wa umbugani numugusi amina rene na nchego eteraga ogonte bali director tema kotemare tigateme yes ndio sana asante sana
wino mushimi wa Steve Harika mu MC wigodi ya ibeno igotoka ime bunge nyalibali chache kaunti ya Kisii na rotoro kora chinkona nera sema mbia bona wikira bona to kurora murore mu minchuri mya siri tukolera ritukoli Jumatatu na watu wachaki wiki ne chinguru goro mushimi wa Harika wikachinga kichinde naende. We wish you all the best nyasati gaba munayo mutegereri nagendera gutegerera nkayo mugusinche ngoro kwa duo munyakirogo no yori goreri tya ine limo gakuru kwa Nyasaye. Bye bye.